mzimayi uyu mukumuonayo hata anazuka kokufa after atamwalira zaka zokwana 11 to 15 years. Ndipo achibale avomereza ndi kumulandira kuti mzimayi anali yemweyo. Koma no history imene akuyankhula mwanayo ndi imene kundipatsa chilindiritso kati mwa moyo wanga. Anafa zaka 15 zapitazo mu boma la Balaka, ndipo masiku apitawo pa 20 Mei chaka cha 2026 chomwe chino dzanali anabweranso pamuzipo nkuzanena zoti ndabweranso ndine m'bale wanu uja ndilandileni. Ndipo achibale ati munthuyo ndiye yemweyodi ndipo akhala naye ngati mwana wawobe pamudzipo mpaka kalekale. Komano zitheka bwanji munthu oti wafa nkubwereranso nkumachita kuti kwayikika kwa munthu kufa kamodzi? Ndi chani chinachititsa kuti mzimayi amene yuyu amwalire ndi kutsuka? Mzimayi uyuyu ndi ndani? Nanga atafunsidwa zokomwe anali ati anali kuti amataniko zaka zonsezi. Tukwaoko akuti ije zankhani ndine Dini Studios. Khalani pompo pomwe ndikukutengerani ku khomo limene lili lomwe zachitika zimene zizi lero pa 20 Mei chaka cha 2026. Kuchokera tili ana ambiri takhala tikumvapo zonena kuti anthu enake zimatheka kumwalira ndi kutsuka. Of course ambiri tilibe nazo maumboni pa zimene zizi. Dzina lake ndi Mponda Wilson ochokera mmuzi mwa Sugar T.A. Kalembo mboma la Balaka. Mpondayu sikuti anangofika ponena zoti wauka kwa akufayi, koma iyeyu nayenso poyambapo anabadwa zabwinobwino monga muja momwe mwana aliyense abadwira nkumakula, ndipo ataona kuti pakolasi pa dzikoli pamafika ukapeza wachikondi ndiye naye anazipezera wachikondi yemwe anakwatirana naye nkusonkherana naye mwana woyamba, kenako wachiwiri akazi okhaokha. Mwana wachiwiri amene yuyu atachira ku chipatala cha Mangochi ata anachira bwinobwino, koma atabwerera ku nyumba ku Ulongwe anayamba kusapeza bwino, ndipo anapitisidwa ku chipatala cha Liwonde komwe anapezeka zoti mzimayiyu wamwalira. Maliro anayikidwa chaka, zaka zitatu, zaka 5, anthu ndikuyiwala zoti kunali mzimayiyu, ndipo chaka chathachi mpaka anthu anawakamanda a munthuyu ngati chikondi pa m'bale wawo. Mulimbali Alingani mwana wache Mwalianga. Mwana wache Mwalianga. Yeah. Okay. Tituna. Ino acho kulire. Ile afumu wa mujiro. Afumu wa mujiro. Endi kumeneko. Ile ndi mwana swaje mwali malume. Okay. Ino ankolo umeneko. Momwe moso mwana wa jemwe. Okay. Ino momo amende tu wati. Okay. Zinthu izi zachitika liti? Zachitika dzulo usiku chama 11. Yamba mane amadzi la kumuwa wanafikira kunyumba ino usiku. Anafikira kunyumba ina. Yes. De kutaja anthu amatamangira kuti amatamangira kumeneko kukatani kukamuona. De amachula anthu amene kumwana analiko komaso amachula munthu amene wamuona kuti ayina auchi ayina naumbalo ayina akuti ndiye chinthu chapangisana kuti chinthucho kuti ino chichoke kuchibwere kuti chiyena kuti kope ikufanana ndi munthu amene anatisiya panopo. Okay. Ukoko anafikira amafika ngati kwa ndani. Ungufika basi kuti ndangofika panyumba basi. Kwao koyambirira pakwao panali basi. Koma anazafikira kosakhala Kosakawa. inuyo anthu ngati bale mutamuona munthu munamzindikira kuti ndi wanu. Koma sitinapita kupolisi kumenga ripoti. Anasiya kwana. Anasiya na awiri wenayo kakakulu kuma wenayo ananguti kungubadwa mwana uti. Ye kumadani kumamwali wati walelelwa emabungwe. Anayo panokalisira kipili. Uyoyo mwana wankulu
mai ake ndakazi kuti ataona mai ake anazawazindikira sangazindikire choira nasi ali mchezezi alomona mazo masono una kuti muntu matopeka mwana kangwenda topeka ikasomima mano yoke abwera mutawafusa sinsi kuti limesa munaika maliro mwaika maliro iwo afika atabwera mutawafunsa kuti anali kuti anakuvumena kuti anali kuti amanguti kuli kulu kumene naliko pena ngulangula pena samalangula basi choncho azondoke pasi kumene kwenikweni kuti tinali kwa uche kapeti masungiro kwakuti sizondesa kufotokoza. Okay, of course tilankhulana nawo tafusa komabe mwina inunso mbali yanunso munatasa kufunsaso. Yes. Atatulukira ukoko umene anatulukira mafikidwe awo amati achokera pachipati ayenda ulendo wawo tali bwanji kuti afike potulukira pamudzi. Introduction imeneyo sakuifotokoza anthu angu mtumba munthu anangokhala chani akonde koma kuti ine wakuti ndachokera kwakuti makuti munapita kukapanga ujini cheki pa manda pamene anayikidwa ndipo manda anawakidwa loti ali bwinobwino kwa basi uyomo zithe titangayika maliro patapita zaka zingapo amaoneka mbuyo amaoneka ndayiwowa. Yes, anthu amati tamuona nde sinapanga si nde meaning imafika kuti ali kuti akuonekera kumangochi amaoneka kumangochi. Yes, nde mpana ngazapite neyo mwachisisi kumeneko sana peseka pana mautenga kupereka meneko sana peseka pamene zotani zochitika ulendo no. Okay, zinthu zake zovuta kumvesa mafuso obe ndizifusabe sinangazi kuvuta be kumvesa upangila be kuti ena mwina amene akuitha kutsata mwina programu iyi nawonso athaukhalabe ni mafuso omwewo amene ndikukhala nawo ineyo iwowa ifa yawo kumwalira kwawo kunali kwa mtundu wanji. Ifa yawo yazima ameneyo anapita kwakachira anakachira bwinobwino uko nkwapasa masiku amene amakhalira kubwera ku nyumba atabwera ku nyumba kuno kupeza kuti mpane nzambe kuti tenda yamba kusinda kupeza kuti sakutani sakupeza bwino ndipo amene amanyamulidwa kuno kupita kuchipatala kuliwonde kumeneko kana kama swanga 2 days afili pamene timalandira chani timalandira maliro koma kuchipatala uko anachira bwino monga amene zimakhalira zoti munthu ochilira kuchipatala achipatala ankoza bwino satheka tiye tisipita ku nyumba amene zimakhala kuti kuno zasinda wana mabwera kuti mabwera kuchipatala. Yes, wakusa mafuso kwa mazina amakanga kuti munthu wabenga sakuyankhani zoveka pena kusa nizona kuti ino ndachipwamba yande mumuona tisimina kulanakula sakulangula munomo aya munthu ayi komano iyo being pa mtundu ndachibale tosefe timakhulupirira kuti munthu akamwalira sabwerera awawa zachitika mmene sizimayeneka kuchitikira iniyo ngati akumtundu achibale mwachilandira motani. Ajiranjira mwana sisi ndio kuwezeka mwili na kaika komano okay ndi wachibale ali tosefe tindazi bale athu amene timakhala tikukondana nawo munimvesese fusoli pa olatakhala kuti ndi wachikondi wako cha mtundu wanji akafika poti watichokera zimakhala zatha timavomereza kuti zachitika zatha iniyo muzipitiriza kukhala nawo ngati wachibale wanu kapena ngati munthu ouka muzipitiriza nawo kukhala nawo ngati motani. Chonchi tingati kuti chonchi isasa sikhaula kuti munthu muno sikutiyambira kwa ife sinalisa chilendo koma simapeka mwanthunthu sinazokufionaso sinachitika kwachisani ena alipo kwa Nsulu sinachitika alipo akugejani akugwira ntchito ife sitiona chona kuitsa pamene payi basi wabwera mwa munthu basi talandira
chifuna kuti tinena kuti aya mene sembali akakhala kuti nzovuta. Okay, mwamafuso ena tafusebe chaina cheobe mwina kodi ndamodzi ndi modzi. Okay, ndeti mwina tithe kwafusa beso yobe timveso mbali yawonso nditungati zingatheki ngati mungati ya chifukwa ndamva pebwa ndamva macases angapo timalankhula nawo apa angogwa mwalira imene sifa isamayeneka kufa choncho ndekuti palolerapo zina zake inu makhupira kuti munthu atha kungogwa ndi mwalira nzotheka chokayikitseti munthu akamwalira santumbaso anthu achitira pana pake malira nakanachitika akumaoneka munthuyo pana mapempha chakudya mmakongo pana anthu anasengera munda kufufuza munthu yosampeza koma anamuona akulowa mundamo suchitika kwathu wankulu ndeneneyo sanafi kumtumira kumandako kuli bantumira ndeichi chichibwera chindichani apapa zitakhala kuti sitona nthawi zati zikhoza kuchitika choncho koma zitakhala kuti mmene mukuganizira inu mwakafukula malo amene anayikidwa mmene mwanena kuti chimathawa cha nthochi khoza ukapezapo chani meungoyerekeza mukhozapezapo mafupa a munthu mwina akhoza kapezeka mafupawo mwina usapezeka mafupawo mongo koma ngase zinthu ngati zina zammasalamusa mwina usakapeza mwina ukapeza so mudati mwapeza akhoza kukhala andani aomwewa kapena akhoza kukhala aomwewa amene ali ndi thupiso lina ino ngati ndingane ndani kuti mandawo ndi akumbino ndamene kuti tawo ndati ngati ndani ya inaho ndikungofuna kudziwa pepani mbali yathu ngati Adini Studios tinali ni mafunso ochuluka oti nafe tidziwe ndipo nditakhala naye pansi nzima iyo ndinamupatsa moni anandiyankha kumufunsa za komwe anali zaka zonsezi tebulo mazira tochi mwezi kumangophatikiza nkhani ndipo ena mwa mafunso ndinakanika kuti ndimfunse anakuitanisani wiki yathandani choncho mafunso anga ena ankalunjikano omwe tinawapeza kumaloko kuphatikizapo mikhoko yogona yapamuziposi komanso amfumu ndi mayi yake anzima iyo komanso mphwake anayankha mayikamera kuti achiyonse chilichi cha mabritish timasukira ndisikana amene ali kuti kuzi kwake memo kuno kumangobwera kusaonongayi ndikira mtumuitanise mwini wacheyo. Okay, of course sindingathe kuwapanga interview malinga ndi mene zilili sindingathe kumano like ndingokufunsani numayi inu mukwazi wa motani kuti amene mwapezeka pano mukwazi wa motani tukwaza zorenga pano mukwazi wa motani kuti mukapano amene mwana wa Phanga anachoka kuti ane boti singathe kuwerenga zake zimene achoka komano anabweraso ndi atabwera basi ananyamulidwa ndafumu kuti ne polisi amene iswani basi amene sikuyamba kubwera kachiwiri apo okay koyambapo atabwera kuti pazifika poti mwatenge apite nawo polisi chinachitika ndichani mmakani anafikira kwa chemo kuntunda ndatafika mwanza kuti ndabwera ndofuna gani korunga madzi abambo kunokulire ndataona zoreza munthu swamisa nantono ndinayofunika kwa afumu ndiye ife tinkakatumizira doti madzi tinali ndi dzidebe pamutu ndiye titaona ngati ayema asati munjankanena kuti ambuya ngadza kafa ine ndidzabwera asati mulungu ationetsera ndi amene mwana uja ine pamene ndinanyamula dzidebe ndi mphwango mabwera kuno ndimeti nkadzauza anthu kuti uoneka zakuti tatiye ndimeti nkapita ndimeti nkapakutira atsetsereka apita kwa afumu atapita kwa afumu yonchija kuti amene afuna apita ne polisi siwano amene sikotubwa njisi iniyo munali ndi maumbonanji oti ndomwe ine maumboni wanga zina limene ankanena kuti adzakafa ambuyanga ine ndidzabwera zimezo mwadamanana zoti akazafa ndanamanana ino anakuza ndani
ine amene anandiuza ndi anthu amene amakumana naye nangene si kumakhala pakhoma Nendo nakakonena kuti azaukaso anakuuza ine amene anandiuza ndi anthu akunena kuti zili choncho ndiye ine ndinali ndi chinthenthe pamene ndinangudani ndinati anthu pasapita polisi ine nangokhala khuma timve akuti munthuji wapita apolisi anatengana mpisa ine sindingatha kudziwa kumene anampititsa polisi iniyo kumachita kuti ndi munthu wanu mmene munenera kuti kwayamba ine munali sure kuti ndi munthu wanu ifeyo simunafufuze bwanji kuti apolisi ananena kuti mutu umodzi sosizadengayo ine nali wachizimayi pamene nali wachizimayi zeru zanga zidandithera bambo wanga. Okay. Apa tamva zoti anafikira kumusi kwina wake zuwa usiku. Mutawafusa mabwere bawo kamaende bawo akupita kunoko anafika mota anaenda. Ine kunalibe. Ndidzuka mama wafolokoloko ndimaba mapemphero. Tiri kuti kuda nthu lero kunali mapemphero. Pakuti pamango apalambuliro pobwera mbusa amene amapempheresa. Ine natenga chikonje changa. Mfuni kumalanya kuli mapira awiri kuja. Ndikuye ndinapita. Ndiye tamvera konko mwaye akuti ihu pano kwachitika satana zija. Bodza akuti ndithudi ife sasa ndalo chimodzi kakamiza tafika kuna nyumba. Kubwera kuno ndimeta pesa anthu ali tintiti. Alindana awiri. Wina ndo mkubwa. Wina ina mwali. Wina ndi buti. Namwali utagimiza kazi. Amene akudziwa atsika nawo phunzira amwe angathe kudziwa zakale. Lori anawo sakutha kwakumbukira awa akaona ndana awa akutha kwadziwa. Anachula kale dzina lake mwanaye anachula. Mukafusa kuti anali kuti amakhala mumota nakuja. Monga munthu wabwera kumene zayankhula zake mama wao mina naenda na mama wao ngamuni yose chono kuti neyo ndimayenda naenda zinzanga awiri azinzangawo atsalira mu malayina ine anduzo ndibwere kuno mukandilandira pamene anzanga arani atulukire ndime amafusa nzeno anu ndani ndime amene kuti esinta ndi demi ndime amabwera azimabe baja ndikumafusa mafusa ndime amene kuti amesa kodi inuyo ndanombalo mwakalamba chonchi pamene amachoka amene aje pamene abwera amayujena anabanda kwana mayesa pamene kuti inu anabanda mwakulo chonchi mbele wanu takubwera esinta ndasiya malayina muona pamene abwana anthu ena mampanga anesi pamene anesi mulipo pamene paja pamene abwaso amaya kumusi pamene mampanga so chimodzi asili mulipo pamene amayankhe waja ndimafusa ndina makwadziwa ndabobo ife usiku na matani ayezana ife razilika mama wawo being ngati mmene munenera mu kuti sakutha kuzilongosola bwino zolankhula zawo mumazikhulupirira iniyo mumaziziwa bwanji kuti izozo ndeti zikhulupirirawo kamba zoona zina zabozo kufanya pamene umakhulupirira kuti zina ndizoona zina nzoona kuti fesi ndingathe kuzidziwa nzoni muni akumazidziwoka pachinthu choni kuti iwe wakula chonchi mpunguleni madziwa ifane pena nokumadzi amati mpunguleni madziwa sindingakushelisa ukudziwana sisingatheke ndeuyu akumatu mwana anthu omangela lewa inaoji inakukushani kwanokucha kumacho anthu akwanokucha munthu yoti ena sakunziwa ena akunziwa mungati banji inuyo ndidziwa kane yoto mwazimvera nokha mwinatu nkutheka simunamvepo zonena kuti anthu amamwalira ndikudzuka amayi amene ajawo akuti anamwalira zaka zapita kumbuyoko zochuluka choncho anamwalira and lelolo abwereranso kuzapanga claim kuti iwo anamwalira. Of course sinathe kwapanga interview bwinobwino kamba konena kuti sakutha nawonso kuzilongosola kuoneka ngati kuti nawonso anabala ndobala likabe. I think mwina ulendo kutalika wolo kumene anali komano nkhani yona kuti abwera auka achibale awo avomereza kuti iwo ndi mbale wawo weniweniwo then amulandira then azipitiriza kukhala naye
ife tilibe chonena china chilichonse kuti achaine chasimikiza zinatheka natikomera mtima tinaenda nawo tinapita kumanda kuti tikaothe kuona pamalo pamene anagona tapapeza pabwinobwino intact imene pakuonekera palibe vuto lililonse then tilibe china chilichonse choti tingatsutse sindikuziwa ino anzanga waonera kuti muganizapo chani zankhani nkutheka mwina nanunso zinachitika kumene koko koma ife mmene tapangira cover story yathu ndimene msayiwale panga share nkhani panga like komanso kuyika comment kuti timve maganizo anu kuti nanu muganizapo chani zokhuza nkhani ya mzimayi amene yini oukayi.